bardzo popularny i znany uchwyt trollingowy, bądź dla wędek w czasie przepływania z miejscówki na miejscówkę, czyli po prostu uchwyty Scottiego na wędkę. Teraz ja go już tutaj pożyczę sobie. Jest. O, teraz dobra. I słuchajcie, fajna rzecz, wypatrzyłem przed chwilą, tego nie miało być w pierwotnym scenariuszu. Mamy ramię składane i teraz ja je widzę oczywiście do nagrywek różnego rodzaju swoich testów, ale to jest wymarzony maszt oświetleniowy, czy do nagrywania holi, ale też turystycznych rzeczy z kamerek sportowych na wysięgniku i to wszystko jest szybko wymienne właśnie dzięki bazom Scottiego zamocowanym na naszych relingach. Właśnie tutaj ten 32 mm reling nierdzewny naklejonych na bazach na balon pontonowy.